Спорт ӑмӑртӑвӗсен хӗрӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Ҫитес кунсем спортсменсемпе тренерсемшӗн те, куракансемпе сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслисемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Спорт кунӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри Олимп кунӗпе уҫӑлӗҫ. Ӑна кӑҫал Бразилире иртекен ҫуллахи Олимп вӑййисене халалланӑ. Чӑваш Енре Олимп кунӗ уйӑхсерен иртекен физкультурӑпа спорт кунӗпе тӳр килет. Пур спорт керменне тӳлевсӗр кӗме май пулнисӗр пуҫне ҫак кун пурне те кӑсӑклӑ ӑмӑртусем кӗтеҫҫӗ. Олимпийский стадионра йышлӑ чупу, зарядка тата велочупу ирттерме палӑртнӑ. Мечӗкле выляса канма юратакансене баскетболпа пляжри волейбол кӗтет. Вӑй-хала тӗрӗслес текенсем ГТО виҫисене парӑнтарӗҫ. Чебоксары арена пӗр керменӗнче вара ҫӗрлехи хоккей лигинче вылякан «Энергия 20-мӗш ӗмӗр» тата «Динамо» ушкӑнсем тӗл пулӗҫ. Олимп кунӗнче кашни ҫамрӑк, кашни ватӑ районти физкультурный комплекса пыракансем валли пӗрремӗш 20 ҫын валли ҫакӑн пек хитре дипломсем хатӗрлесе хунӑ. Ҫавӑнпа та пурне те каласшӑн, ҫиччӗ ҫурӑ валли физкультурно-спортивный комплекс патне пырса тӑмашкӑн. Ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлӗ. Шупашкара ҫӗршыври чи вӑйлӑ пин ытла спортсмен килсе ҫитӗ. Ҫав шутра тӗнче шайӗнче пӗрре мар палӑрнисем те. Шӑчӑпа сикекен икӗ хут Олимп чемпионӗ Елена Исинбаева тӑхтав хыҫҫӑн спорта таврӑнать. Тӑватӑ кун пыракан ӑмӑрту чи пултаруллӑ атлетсене Рио-де-Жанейро хулинче ҫурла уйӑхӗнче иртекен Олимп вӑййисене каймалли ҫула уҫса парӗ. Спортсменсем Олимпийский стадионра 42 пухӑ медаль выляса илӗҫ. Чӑваш Енрен шӑчӑпа сикессипе Анжелика Сидорова, сӑнӑ ывӑтассипе Вера Ребрик, 800 тата 1500 метр чупассипе Владимир Попов, 10 000 метр чупассипе Наталья Пучковӑпа Елена Наговицына тата ыттисем те хутшӑнӗҫ. Республика командинче пурӗ 40-е яхӑн спортсмен. Куракансем валли пӗр кунлӑх билет 50 тенкӗ тӑрӗ. Тӑхтавсенче чемпионата ирттерекенсем парне вылявӗ те ирттерӗҫ. Унсӑр пуҫне Олимп суйлавӗ тепӗр икӗ кунтан хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионатӗнче те иртӗ. Спорт уйӑхӗ июнӗн 25-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнче ҫемье фестивалӗпе вӗҫленет. Унта республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пур ҫемье те хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.